Deh, lah rimbun kiro coklat Inu mah. Patuik banyak samuik lah masuak ka ateh rumah Inu dek nyo. Inu pangke lah saketek dulu ah. Guntiang lah. Caro ka mamangke tu, Inu panjek je lah. Kabek kain Inu dulu. Nak buko tangga, buko paja. Banyak samuik kiro mah. Kelesong. Banyak lah samuik kiro. Nangkek sado kan. Banyak bana samuik. Banyak bana samuik di tapi tu ah. Lah siap sado. Ah. Ko baa caro Inu ka turun lai ko? Tinggi raso. Tadi pas mandaki dak ado taraso di Inu tinggi doh. Ko baa caro Inu ka turun? Ya Allah, tolong Inun, ya Allah. Inun takuik. Manggaretek lutuik Inun, ya Allah. Ya Allah, tolong Inun. Tinggi kiro mah. Ih, takuik Inun. Den mintak ado salam samo si Inun ko dulu. Ko masih Nun ko, ko. Nun. Oh, Nun. Nun. Ya Allah. Manggigia tapak kaki Nun. Tinggi kiro mah, tadi dak sadar Inun doh. Nun. Oh, Nun. Ma pulo paja ko, ko. Oh, Nun. Nun. Ko ma lo paja ko, ko. Dak ado urang di rumah, pintu tabukaknyo. Balakang paja ko mungkin ado. Alamak. So di balakang tu. Ma nyo ko? Ah, tu ado sija tu. Tapi sija tu beko kalau disabuik Inun takuik beko yo. Anyo galak tu, tambah nyo karajo ni Inun tu. Cek Inun ota je lah paja ko dulu yo. Ja. Ha. Tu manga lo ka dati tu lo, Nun? Ha, ko sabuik Inun bantuak baruak takabek. Ma lo ado Inun bantuak baruak takabek dek ko. Baruak tu buruak, Inun cantik dek ko. Baruak tu banyak bulu, Inun bulu Inun ngenek dek ko nyo. Ndak mangecek ko bantuak baruak takabek den doh. Manga ko dati tu kecek den, manga ko dati tu namo tu. Oi, ko ah. Inun sadang santai-santai dati ko dek ko. Sadang santai-santai ria, cari-cari angin, biar nggak stres. Healing kecek urang. Ayo macam-macam ajo kapandaian ko Inun yo. Ado lo urang cari angin dati tu, di batang kayu model itu tu. Pandai-pandai ajo ko nyo yo. Ko ka siko lah, ko siko ko duduak ah. Bia ko maraso ko pulo angin sepoi-sepoi dati ko, pamandangan rancak dek ko, siko lah kau. Indak, indak takuik den, manggigia tapak dek nyo kati tu nyo tu. Ha? Sak takantuik ko. Kalau ka takantuik ko jauah-jauah ko dulu jah. Kantuik ko busuak botokin. Ndak takantuik nyo den doh. Takuik den kati tu kecek den. Oh, takuik. Ndak usah ko takuik. Tu ado janjang situ, kalau ka takuik ko manjek. Duduak kito dati ko, motota kito dati ko. Lamak lo santai dek kau. Tapi raso ka managih lo dati tu duduak kan. Ayolah, den ambiak janjang, santai dulu duduak dati tu yo. Lamo lo paja tu punyo ota dek. Aku janjang. Ko nanti dati tu. Ah, elok-elok ko, Jah. Jan sampai takangkang lo ko ka bawah beko. Manggigia tapak kaki den dek ko nah. Yo lamak lo santai siko kiro mah nyo. Lah duduak ko elok-elok. Ha, tunggu ko siko dulu yo. Inun ambiak aia santa dulu, bia minum-minum cantik kita di siko yo, Jah yo. Tunggu ko siko yo. Ha, pailah capek, jan lamo pulo ndak. Samuik banyak ko ha. Sabanta nyo Inun turun. Alhamdulillah, tibo jo Inun di bawahnyo. Hah? Inun sabana tadi takuik turun tu, Jah. Manggaritik lutuik Inun dek ko. Oh, ta den Nun. Ko kecek ko santai di siko, kiro ko takuik turun ko kiro yo. Kini adopi lah dek ko sarang yo. Pandai-pandai lah ko. Ana janjang yo Inun baok yo. Lah. Apo sih tu? Apo sih? Cubo jan ko baok janjang tu Nun deh. Tuhan, baa lo nyo den ka turun lai ko. La ilaha illallah. Lah kanai otak dek lah pakak den kiro yo.